Tou resaman, in annan bann nouvo sanzman an sa ki konsern 13enm mwan saler. E byensir, gouvernman in fini fer son bout lo kote sekter piblik pour kapab sansibiliz en pe travayer lo ki mannyer sa lalwa, sa bann nouvo lalwa, sa bann nouvo lamannman i marse. E byensir, nou pa'n oubliy sekter prive, mon annan mon reprezantan ozordi bomaten sorti kot Departman Lanplwa, parey mon'n mansyonnen, Miss Alda Omerudi, kot nou pou abord en pe size 13enm mwan, ki mannyer bann keksoz, ki mannyer sa sanzman pou pe aplikab dan sekter prive. Alors, soyez la bienvenue, Miss Alda. Mersi. Bonzour. Konman sa va bomaten? Byen, mersi, ou menm? Byen fer wikenn? Ok, ok. E lo kote Nwel, byen pti gizakson, ok, ok, men pase. Ok, ok. Tou keksoz korek. Yes. Ok, Miss Alda, touzour dan nou konversasyon an sa ki konsern 13enm mwan saler, si nou pou koz 13enm mwan saler li menm, ou konnen i annan petet i annan bann dimoun, bann nouvo dimoun ki fek antre dan lanplwa, sirtou bann zenn ki fek fini lekol, si nou pou sansibiliz zot en pti pe lo kwa sa en 13enm mwan saler ek son lenportans, zis pour sansibiliz zot en pti pe. Ok, so pour konmanse, nou pa dir 13enm mwan saler, nou dir 13enm mwan, en lapey, en lapey 13enm mwan. Ok. So, i ekivalan avek en mwan saler, e son lareg zeneral, se ki i ganny peye, i vin due le 31 Desanm, e dat pour fini pey li, se le 31 Zanvye. I baze lo sa saler de baz ki sa travayer i gannyen, e baze osi lo sa dernyen saler, savedir son saler Desanm. E si nou pou koz lo son diferans avek en bonous, ki son diferans, en 13enm mwan lapey ek en bonous? Lapey 13enm mwan, li dan lalwa, savedir obligatwar pour li ganny peye, e se lalwa ki dir tou bann kriter peyman, tou bann requirements, tou bann kondisyon ki travayer i bezwen meet pour li kapab gannyen sa 13enm mwan. En bonous li lib, sak anplwayer i kapab fer son bonous, son scheme pour li, son bonous scheme avek son bann kondisyon pour li. E si nou pou koz lo, ou konnen 13enm mwan lapey in pas atraver diferan sanzman, diferan lamannman okour bann lannen. Petet en pti pe, ki bann sanzman kle aprezan, zis pour sansibiliz piblik en pti git, menm si i annan diferan sirkiler ki'n sorti, in ganny gazete osi ofisyelman. Petet bann sanzman kle ki'n ganny entrodwir pour sa lannen. Ok, so pour konmanse, i enportan pour fer sa diferans ant sirkiler avek lalwa. Sirkiler i en dokiman ki Departman Ladministrasyon Piblik i fer sorti pour gouvernman. So gouvernman li osi anplwayer, konman anplwayer, i lib pour fer son bann prop regilasyon an plis ki sa ki lalwa i dir. E lalwa li, i sa lalwa zeneral ki aplikab pour tou dimoun e sirtou pour sekter prive. So nou konman Departman Lanplwa, nou manda se pour get sekter prive, si zot pe respekte sa lalwa, mannyer lalwa i pe dir. So bann diferans prensipal konpare avek lannen pase, pour sa bann ki pa tro familye, lannen pase, depi 2023, ti annan bann dediksyon baze lo performans ki ti kapab ganny fer lo lanmwatye sa 13enm mwan. Sa in ganny tire sa lannen. Apartir le 16 Desanm, okenn travayer i pa kapab ganny dediksyon lo son 13enm mwan baze lo performans. Sa i sa pli gran diferans avek mannyer ti ete depi 2023 ziska prezan. E petet mon ganny de trwa konsern avek manm piblik deor, sirtou bann travayer dan sekter prive, ki dir pour dir zot anplwaye pe mentenir pour kontinyen baz zot 13enm mwan lo zot performans. Eski sa i normal? Non, i pa normal, akoz lalwa ki'n tire sa posibilite pour anplwayer fer sa bann dediksyon baze lo 13enm mwan. So, sa pou ganny trete konman nenport dediksyon ilegal, e travayer zot ganny demande pour raporte kot Departman Lanplwa pour nou kapab enforce e fer konnet anplwayer, fer sir ki pey son full 13enm mwan. Savedir si i annan sa keksoz ki pe arive deor, zot kapab met en konplent kot departman. Definitivman, akoz i en lofans pour pa respekte lalwa, e lalwa i dir nepli annan dediksyon baze lo performans. E letan nou pe koz lofans, eski i annan okenn penalti ki vin avek? Yes, i annan en penalti 20 000 roupi si zanmen zot ganny prosekite. Normalman, nou pa al direk dan prosekisyon, nou pou ekrir sa anplwayer, nou pou dir li sa ki pe fer mal, nou pou donn li en sans pour respekte lalwa. E apre sa, si malgre bann let e bann diskisyon avek li, i pa pe comply menm, la ki nou al dan prosekisyon. Ok. Mon annan en mesaz ki'n tonbe la, en dimoun ki pe regard nou bomaten. Si ou kapab zis repete ki deadline pour pey 13enm mwan lapey? OK, so parey mon'n dir, sa lareg zeneral, se ki vin due le 31 Desanm. E sa bann dimoun ki dan lanplwa le 31 Desanm, zot anplwayer i annan ziska le 31 Zanvye pour pey zot 13yenm mwan. Me selman i annan diferan lenstans, kekfwa nou pou pas lo la en pe pli tar, kot 13yenm mwan i vin due en lot moman ki le 31 Desanm. E sa se pour bann travayer ki pe kit zot lanplwa avan le 31 Desanm. Kekfwa i pa pou tro relevan pour sa lannen la, vi sa dat ki nou'n arive, me selman pour lannen prosenn, i enportan ki zot konnen. En travayer ki resign oubyen ki pe kit lanplwa, apard dan bann sirkonstans kot i lo probasyon e li ki pe resign pandan son peryod probasyon, oubyen anplwayer pe fer li arete akoz son performans, i pe fail son probasyon, oubyen in ganny pouse pour rezon disipliner, dan sa bann lenstans i pa gannyen, me dan tou lezot lenstans, par egzanp redundancy, par egzanp en normal resignation, i entitled en 13yenm mwan proporsyonnel. So la i pou vin due an menm tan ki son bann final dues, tou bann keksoz ki anplwayer i bezwen peye ler i fini sorti dan lanplwa. OK. En lot pti pwen ki enn nou telespektater in anvoy nou bomaten, i dir bonzour toulede madanm. Petet en pti pe lo, eski sa 13yenm mwan saler i kapab ganny peye par installment, bann pti bout, mete ou donn mwan en bout la Desanm, apre Zanvye ou donn mwan en lot bout? As long ki ganny peye avan le 31 Zanvye, sa i akseptab, menm plis ki de bout si i anvi, me selman as long ki by le 31 Zanvye, in fini pey tou. OK. E letan nou pou koz en pti pe lo kote kalifikasyon pour en 13yenm mwan lapey, petet en pti pe anba nouvo lamannman, lekel ki kalifye pour ganny en 13yenm mwan lapey e ki kategori ki pa ganny kalifye pour ganny sa lapey? OK, so depi komansman, sa ki ganny kalifye, i ekskli bann etranze, so etranze pa kalifye. I ekskli osi bann trainees, bann dimoun ki pe fer en kontra pour formasyon. E par kont, bann travayer ki ganny par lao 45 450 roupi, zot pa vreman kalifye, me selman anplwayer, si i pey zot, i pou annan en serten privilez, e sa se lo kote taks, ki ziska 45 450, zot pa pou pey taks. E sa bout ki par lao la, zot pou pey taks. E letan ou'n mansyonn bann group dimoun ki kalifye, mon konnen sekter prive i anploy bokou etranze. Eski i annan okenn leksepsyon ki pe ganny fer pour zot la, ouswa zot still reste pa kalifye anba sa nouvo lamannman? Dan sekter prive, zot reste pa kalifye, me byensir, si anplwayer i anvi pey zot anba en lot keksoz, parey en bonus, byensir, zot kapab fer li. Apre, i annan sa pti group dimoun ki, ou konnen sekter prive i en sekter ki divers, mon kapab dir. I annan diferan group, i annan diferan dimoun petet ki nou anploye, me selman nou fer bann pti part-time detanzantan dan sekter prive. Eski zot kalifye pour ganny en 13yenm mwan lapey la? So, nou bezwen fer diferans osi, mon anvi fer kler, akoz kekfwa pa tou dimoun ki konnen diferans ant part-time avek casual. So, casual worker, li travayer zournen, sa bann ki ale ler i annan en pti louvraz pour fer, zot pa pou kalifye. Par kont, part-time worker, li en kontra parey lezot, annefe, i sipoze an ekri. Sel diferans, se son kantite erdtan ki mwens. I mwens ki 25 erdtan, as opposed to kontra endefini oubyen kontra kontinyel ki li i plis ki sa. So, sa travayer ki lo part-time, li i entitled, parey i kalifye, parey tou lezot travayer, baze lo son saler pour li. Akoz en travayer ki lo part-time, li osi sipoze annan en lapey fiks par mwan, zis sa kantite byensir ki pou mwens, baze lo kantite erdtan ki pe fer. OK. E letan taler ou'n mansyonnen kot i annan sa bout prorated ki vin avek 13yenm mwan. Petet mon annan bokou kestyon ki pe rantre la. Annefe, mon pou pas brefman lo zot bann kestyon. I annan en msye ki'n dir mwan la, i dir, bonzour, eski en foreigner ki permanan i kalifye, en etranze ki permanan reste Sesel, i kalifye pour en 13yenm mwan? Pa ziska ler i ganny natiralize, akoz kriter se nasyonalite e non pa sa stati imigrasyon. So. Apre, i annan en msye osi ki'n anvoy en mesaz la, i dir, i annan serten kontrakter, petet ki pa zanmen benefisye avek en 13yenm mwan lapey, eski i aplikab pour zot la? So, si nou pe koz en kontrakter, savedir en dimoun ki pa dan relasyon lanplwa. So, 13yenm mwan, lapey 13yenm mwan, i rezerve pour bann travayer. Savedir si ou self-employed, si ou lo en kontra, ou pa ganny sa 13yenm mwan lapey. OK. Mon pou kontinyen avek mon bann kestyon la a sa pwen la prezan. Ou konnen i annan bokou rezervasyon dan sekter prive kot bokou anplwaye i panse ki letan nou pou donn travayer 13yenm mwan lapey, i kapab vin parey en financial burden lo zot. Petet eski zot in konmans ganny bann diskisyon avek bann landrwa travay dan sekter prive pour gete ki mannyer pour kapab donn sa lasistans. Mon konnen tou resaman, i annan, kabinet in aprouv en nouvo scheme 5 milyon roupi pour asiste bann pti biznes. A sa pwen la, ki pe arive, eski i annan okenn gidans ki mannyer bann pti biznes i kapab apply pour ganny sa scheme? Dapre mon konpran, Minister Lendistri ki pe travay lo la, mon krwar i pa ankor toutafe pare, me selman as soon ki sa mekanizm i an plas, dimoun pou ganny enformen ki mannyer pour apply. Me selman letan zot ganny sa bann konsern, zot menm kot Departman Lanplwa, kot mete, mwan mon dan sekter prive, mon en landrwa travay dan sekter prive, mon vini, mon dir ou mon pa pe kapab pey mon travayer la. Ki bann diskisyon ki arive a sa pwen la, letan sa dimoun i vin kot zot? Pour le moman, i pa'n ankor arive akoz vi ki deadline pour peye se le 31 Zanvye, anplwayer zot annan ankor en pe letan pour fer zot demars. So, byensir, nou ankouraz zot pour esey fer maksimonm pour pey zot menm, me selman sa mekanizm pour la, sipoze an plas by le 31 Zanvye, e okenn anplwayer ki by le 31 Zanvye i pa'n peye, me i kapab prouve ki'n fini apply pour sa lasistans, byensir, nou pou bezwen esper li fini ganny sa lasistans pour li kapab peye, akoz nou konnen in fini fer sa demars pour li kapab peye. Me selman eski, sorry, letan zot in konmans fer bann sansibilizasyon, petet oparavan, avek bann sekter prive, kekfwa bann meeting, bann workshops, pour gid zot en pti pe lo sa size 13enm mwan saler? 13enm mwan i pa nouvo, en, depi 2016 i ti ganny met an plas. So, definitivman, a sa letan, ti annan bokou, bokou meetings, bokou, bokou konsiltasyon ki'n ganny fer, bokou partaz lenformasyon ki'n ganny fer. So, byensir, ti annan de trwa lamannman. Me parey ou konnen, sa lamannman ki'n fek ganny fer la, i vreman resan. Depi le 16 Desanm, lalwa in sanze. So la, vreman, zisteman, ozordi, en loportinite pour nou pas sa lenformasyon. Wi. E zisteman, mon touzour reste dan sekter prive, kot ankor en lot konsern ki'n leve, i annan travayer ki dir ki anplwayer in dir zot ki zot pou gannyen zot 13enm mwan saler pour mwan Desanm, me selman zot pa pou ganny tips, ou konnen, sirtou lotel, dan bann restoran, zot kontan ganny sa pti tips. Eski i normal pour en anplwayer tir serten benefis ki en travayer i abitye gannyen, zis pour li kapab pran sa, fer pas dan son 13enm mwan saler? Bon, an 2016, ler lalwa ti ganny fer, byensir, sa i en keksoz ki nou ti mazinen la, sa enteraksyon ant bonus avek 13enm mwan. Akoz ti annan bann landrwa travay ki ti deza annan lekivalan 13enm mwan an plas. E sa ki lalwa i dir, se si dan kontra sa travayer i annan en bonus, i permet ki anplwayer i servi sa bonus pour pey 13enm mwan, e si sa bonus i plis, e la i pou pey ladiferans konman bonus. Byensir, sa ti an 2016, nou ekspekte la, anplwayer in fini abitye avek sa 13enm mwan, so fini fer tou lamannman neseser dan kontra pour fer sir ki dan tou le ka, 13enm mwan i bezwen ganny peye. Apre, si i annan plizyer keksoz dan kontra, parey bann tips ki pa abitye ganny mete dan kontra, si i pa dan kontra, sa se sa travayer li menm ki pou bezwen fer son demars pour rod son tips. Nou pou fer li ganny son 13enm mwan, si i raport kot nou, me tips nou pa pou kapab entertain, sirtou si i pa dan kontra. I pou bezwen fer son case li menm kont son anplwayer pour dir, mon ti ekspekte sa, li a fer son largiman. E byensir, ou konnen 13enm mwan saler i vin avek kalkilasyon, bann diferan kalkilasyon pour tonm lo diferan sif. E eski i annan serten dediksyon ki ganny permet pour tire lo 13enm mwan saler? Wi, dediksyon ki ganny permet pour tire depi komansman, sa depi 2016, i enportan pour konnen, i pa an relasyon avek performans, i an relasyon avek labsans ki pa'n otorize. So, pour sak zour labsans ki pa'n otorize, anplwayer kapab tir en zour saler, en zour lape, lekivalan en zour saler lo sa 13enm mwan. E pour dezyenm zour labsans e tou bann trwazyenm zour an montan, i kapab tir 3 zour saler lo sa 13enm mwan. Apre, i annan lezot sirkonstans kot peyman i ganny fer lo en baz proporsyonnel osi, kantmenm sa travayer in la depi le 1er Zanvye ziska le 31 Desanm. E sa, se par egzanp, si ti lo unpaid leave plis ki en mwan, oubyen si ti lo formasyon pandan plis ki 16 semenn. Teknisyen, annou gete si nou kapab bouz en pti kou lo legzanp 5 pour nou gete si la ou la. Si ou kapab eksplik nou ladan sa senaryo ki pe pase la dan sa enn la. OK, so sa i en legzanp ki montre, kekfwa avan nou pas lo legzanp, mon ava zis eksplik son lareg zeneral. Sa depi 2023, i permet ki en travayer ki pa'n la pandan lannen antye, akoz ziska 2023, ou ti bezwen la depi le 1er Zanvye ziska le 31 Desanm. ki pa'n la pandan lannen antye, i kapab ganny son 13yenm mwan. So, 2023 e 2024, i annan diferan sanzman pour sa bann travayer ki konmans pli tar ki le 1er Zanvye oubyen ki fini pli boner ki le 31 Desanm. Mon'n deza mansyonnen sa ki resign oubyen, apard ki sa enn ki lo probasyon, apard sa enn ki ganny pouse pour rezon disipliner, apard sa enn ki pa pe pas son probasyon. Sa travayer ki kite avan lafen lannen, i ganny son 13yenm mwan proporsyonnel, e sa enn ki konmans apre le 31, apre le 1er Zanvye, li osi gannyen. So, sa legzanp ki ou ti pe montre, i montre legzanp en travayer ki li pa ti la depi le 1er Zanvye. Sa legzanp en travayer ki ganny 23 333 roupi par mwan, e ki'n travay lo en kontra pour en letan fiks, ki'n konmans le 15 Septanm. So, dan sa legzanp, nou dir le 15 Septanm 2025, e i pou fini le 15 Zanvye lannen prosenn. So, i pa'n ganny okenn labsans san lotorizasyon. Sel keksoz ki aplikab la, sa rediksyon proporsyonnel. Akoz in konmans tar, in konmans le 15 Septanm e non pa le 1er Zanvye. OK. So la nou war nou'n servi sa kantite semenn, 52 se sa kantite semenn dan lannen ki ti pou permet li pou ganny son 13yenm mwan plen. 15.43, se sa bann semenn ki annan ant le 15 Septanm e le 31 Desanm. So, sa i donn nou ladiferans, sa kantite semenn ki pa ti la, sa 36.57. So, parey ou war, nou'n apply en formil ki proporsyonnel, 36.57, sa kantite semenn, diviz par 52, miltipliye par son saler. So, li pou ganny zis 6 923.39 roupi konman 13yenm mwan, dan plas son saler plen ki 23 333 roupi. E zisteman, letan nou pe koz touzour bann dediksyon ki sipoze annan lo 13yenm mwan saler, ou'n mansyonnen ki i annan sa konponan labsans san lotorizasyon. Ou konnen letan en travayer i pa'n vin travay, annou dir pandan mwan Desanm, otomatikman nou tir sa kou, sa sonm ki pa'n vin travay lo son saler aktyel pour sa mwan. Me apre nou war nou bezwen repete pour nou rekoup ankor sa saler lo son 13yenm mwan. Eski nou pa pe penaliz sa dimoun de fwa la? OK, pour konmanse, anplwayer pa oblize koupe, en, sa i son desizyon, me i annan drwa pour koupe. Akoz lo saler, i ganny gete konman en mezir disipliner. Sa koup saler, i en mezir disipliner, akoz son saler i son saler. Lo 13yenm mwan, lefet ki lalwa depi 2016 in fer kler, sa travayer pour li ganny en 13yenm mwan plen, i pa kapab annan okenn labsans ki pa zistifye. So, i normal, i en kondisyon ki'n ganny mete depi konmansman, i pa en penalite as such, i en kondisyon ki pa pe ranpli, senpleman. E letan nou reste touzour lo dediksyon, apard ki labsans san lotorizasyon, mon annan en mesaz ki'n tonbe la, en travayer ki travay dan lotel, i dir in dan lotel pour 11 an, me selman in ganny en sick leave pour 1 an akoz problenm medikal. Eski i kalifye pour en 13yenm mwan lapey? OK, sa sitiasyon i vreman, vreman drol, en, akoz sick leave, normalman, en travayer pa entitled tou sa letan sick leave, en. In dir mwan pour 1 an, li, mon pa konnen si pour 1 an plen, ouswa si pandan sa 1 an, si in ganny sick leave, so, pour ki'n anvoy mwan sa mesaz, si ou kapab eksplike, si ou pe dir mwan pandan sa lannen ou ganny sa sick leave, ouswa si 1 an ou'n lo sick leave, pour madanm kapab pli byen eksplik ou larepons. Me selman, si ou ganny sick leave, eski i aplikab lo 13yenm mwan? OK, so sick leave, i annan sick leave ki peye, sick leave ki pa peye. So sick leave ki pa peye, i vin apre ki ou'n exhaust tou sa sick leave ki peye. Savedir, normalman, i annan 21 zour. Apre, i annan ankor en 30 zour si ou confined, savedir si ou dan lakour oubyen ou lopital, ou'n admit. E apre sa ki ou al lo unpaid sick leave. Unpaid sick leave, lalwa i fer provizyon pour 60 zour, savedir apepre 2 mwan. So, si ou'n desote 1 mwan, wi, sa ou pou kapab ganny en rediksyon proporsyonnel pour sa letan ki ou pa ti la. Savedir si ou'n absan pandan 2 mwan, ou ava ganny 10 douzyèm ou 13yenm mwan. E apre, i annan en lot dimoun ti pe demande, parey mansyonnen, i pa'n fer 1 an, 1 an plen dan son lanplwa, petet 10 mwan, i still kalifye pour li ganny son 13yenm mwan? I pou depan lo ki sirkonstans ki'n kite. Ankor enn fwa. Non, konmsi in travay 10 mwan dan sa landrwa. I ankor dan sa landrwa, li selman in travay pour 10 mwan. In konmans tar. Me savedir sa i legzanp nimero 5 ki nou'n fek vwar, kantmenm sa enn ti lo en kontra pour en letan fiks, li kapab lo en kontra kontinyel, as long ki'n konmanse by le 31 Desanm, i ankor la, i pou gannyen, wi. OK. E petet, letan nou pe regard tou sa kalkilasyon, tou sa computation pour 13 month, eski Minister i fer okenn verifikasyon pour fer sir ki peyman pe byen ganny peye, ouswa sak lorganizasyon i lib pour li swazir son formil ki li i konfortab avek pour fer sa peyman? Ou pe koz lo kalkil proporsyonnel? Proporsyonnel, wi, wi. Sorry. Pour kalkil proporsyonnel, napa en formil. So, war, dan sa legzanp ki mon'n servi, nou'n servi semenn konman sa unit. Anplwayer i kapab servi en mwan, i kapab servi nenport ki unit ki convenient. So, napa en formil ki fix, as long ki proporsyonnel, sa proporsyon i ganny respekte, ki nou konnen si i ti'n la pour en an antye, ti pou ganny son 13yenm mwan plen. Byensir, pli sa unit i pti, pli benefisye travayer, me selman napa en rule pour fer. Nou pe zis dir anplwayer fer sir zot consistent dan zot aplikasyon. Ler zot in swazir en formil, apply li pour tou dimoun, apply li dan menm fason. Napa en formil ki nou pou dir sa enn ki ou'n servi i mal. As long ki proporsyonnel e ki'n ganny byen apply, napa problenm. OK. Apre, akoz i annan diferan formil ki anplwayer i kapab servi. Par egzanp, an konparezon, 13yenm mwan saler i ganny peye lo basic salary, sa saler de baz. Eski en landrwa travay prezan li, si i santi pour dir sa saler de baz i en pti git pli ba, i melanz, i consolidate tou saler son travayer, enkli son basic salary, son allowance, i fer li vin en gro sonm, kot sa gross salary la, i ganny konsidere konman sa 13yenm mwan. Eski i fezab sa? Si sa anplwayer i anvi ogmant saler son travayer, i lib pour fer li. Me selman a sa moman ki i pe peye, i enportan ki i servi sa vre saler sa travayer. E kekfwa sa pou pli enportan ler sa mekanism i vin an plas, si sa anplwayer pe apply pour lasistans, definitivman sa komite ou sa mekanism pou bezwen fer sir ki anplwayer pa pe inflate sa figure, ki pe donn sa travayer sa ki entitled, pa plis. OK. I annan en mesaz ankor mon'n gannyen la. I demande si ou kapab refer li kote ki 13yenm mwan saler i fer referans dan Employment Act ouswa PSO. OK, PSO parey mon'n dir sa i pour piblik, so mon pa pou kapab reponn sa kestyon. Dan Employment Act, sa i anba seksyon 46C, 46C, ki ti ganny entrodwir an 2016. Apre an 2022, ti annan 46D ki ti ganny entrodwir, e li menm li ki'n fek ganny repeal, akoz li ti zis lo sa bann dediksyon baze lo performans. So, i 46C, i ankor dan Lalwa Lanplwa. OK. E sa sick leave ki mon ti pe dir ou la, i dir mwan en an, en an plen in lo sick leave. Mon war li en pti pe drol, me selman si son anplwayer in aksepte pour kit li dan lanplwa, malgre ki i nepli entitled pour sick leave as such, sa i en laranzman ant zot. So, anplwayer pou lib pour gete ki mannyer i pou tret sa. OK. Prezan petet en pti pe lo kote rikord pour 13yenm mwan saler, eski anplwayer i bezwen donn en rikord, en payslip, konmkwa mon'n pey ou ou 13yenm mwan, tan kantite, mete ozordi? Definitivman, i enportan ki fer li, i enportan osi ki travayer i konpran. Sirtou si, par egzanp, i annan bann sirkonstans ki fer ki pa ganny son 13yenm mwan plen, i enportan ki konpran akoz i pa'n ganny son 13yenm mwan plen, si i annan okenn dediksyon, okenn rediksyon, pour li kapab konpran byen kwa ki'n ganny peye e akoz, e pour li kapab vin kot nou osi si i annan dout oubyen si i krwar sa ki'n gannyen i pa ase. E letan nou pou, si nou kapab retourn ankor en pti kou lo nou kalkilasyon. Annou get en pti kou legzanp 6, nou a fer Miss Alda eksplik nou en pti git ki pe pase dan senaryo 6 la. OK, so senaryo 6, i en travayer ki part-time. So, parey pour konfirmen, part-time osi zot gannyen. Li 23 erdtan par semenn, me selman in travay pour en bon pe letan, e son saler par mwan i 5000 roupi. Li in resign boner, in donn son resignation boner, e son dernyen zour dan lanplwa i pour le 15 Fevriye 2026. So la, i pou annan de 13yenm mwan li, en. I pou annan sa enn pour 2025 e sa enn pour 2026, proporsyonnel. So pour 2025 i senp, nou konnen in la pour en bon pe lannen, so savedir in la pour lannen antye. Napa okenn sirkonstans pour redwir, so i ganny son 13yenm mwan plen, ki 5000 roupi. Pour 2026, par kont, vi ki'n fini boner, in fini le 15 Fevriye, pa'n fini son lannen 2026, i pou proporsyonnel. So la, sa voyaz, nou'n servi mwan konman sa unit pour kalkil sa proporsyon. So 10.5, se sa bann mwan ki ti reste li pour konplet sa lannen 2026. E parey ou pe war, son total i tonm 625 roupi. OK. Savedir pour bann ki petet, ou'n mansyonnen dan, i annan sa sirkonstans kot in ganny de 13yenm mwan, 13yenm mwan saler la, enn pour 2025 avek enn pour 2026, me si in fini ganny sa enn la. Savedir si lot lannen i pa pou gannyen? Non, si anplwayer i deside pey li boner, i kapab fer li. Rezon ki mon'n met en legzanp 2026, se akoz pandan lannen 2025 ziska le 16 Desanm, ti ansyen lalwa ki ti aplikab. So pour nou get en pe mannyer nouvo lalwa i apply, i pli fasil pour nou get 2026. Zis petet pour eklersi en pti git, bann dimoun ki'n kit lanplwa apre le 16 Desanm, apre ki sa lalwa in vin efektiv, avan, annou dir avan le 16 Desanm, zot kalkilasyon 13yenm mwan i ankor, i ganny kalkile lo sa 50%. Wi. Apre, bann ki resign apre, la zot ganny zot 100%. Wi. Me selman, anyway, petet mon en dimoun ki travay en pti pe pres avek sa bann size la, petet i annan pour dir i pa vreman fair, konmsi, me selman ki mannyer lalwa in tonbe, ki fer li vin koumsa, kot bann ki'n resign avan le 16 Desanm, zot war zot pe sorti avek en pti porsyon sa 13yenm mwan, tandis ki bann ki pe resign apre la, bann dernyen letan zot pe ganny zot 13yenm mwan saler plen. Mon a regard ankor bann kestyon ki bann dimoun in anvoye, touzour lo kote expat, parey ti pe demann sa zafer permi la, i demande si i anvi demann sa madanm pour bann expat ki lo en kontra lokal, vedir sa ki annan en resident permit, zot entitled? Non, ankor en fwa, kriter se nasyonalite. So, i pa relevan ki kalite permi zot annan. Si zot napa nasyonalite Seselwa, pour le moman, zot pa pou entitled. I annan en lot madanm pe demande si home carers pou ganny en 13yenm mwan. Mon pa pou kapab vreman reponn sa kestyon, me selman mon pou reponn an term zeneral. Sa ki kalifye, se sa dimoun ki dan en relasyon lanplwa avek en anplwayer prive ki pe ganny peye, ki anba kontrol sa anplwayer prive. So, si i santi i tonm dan sa, par egzanp, i annan en lagreman avek son carer pour li, nou pa pe get bann scheme, nou pa pe get bann lazans, me selman i annan en dimoun ki pe anploy li, i dan relasyon lanplwa, then i pou kalifye. Mon annan en lot kestyon ki'n tonbe la, me selman mon konnen ou'n dir mwan petet ou pa dan sa laliny pour reponn sa kestyon. Petet zot ava esper gidans sorti kot Minister Lendistri, ou'n dir mwan, akoz sa dimoun pe demande si sa 5 milyon ki pou al gannyen, si petet zot pou bezwen rann gouvernman sa larzan apre, ouswa i pou en keksoz ki en one-off kot mon pey ou zis pour asiste ou travayer. An 2016, i ti en lasistans ki pa ti bezwen rann. Mon pa konnen ki mannyer i pou ete sa lannen. E Miss Alda, mon krwar laplipar mon bann kestyon ki mon ti'n demande ozordi bomaten, mon'n fini aborde. Petet ou santi i annan okenn keksoz ki nou'n manke, ki ou kapab azoute? Mon krwar ou'n mansyonn sa 50%, so zis pour repas lo la, avan lalwa i sanze, se 50% pour bann dimoun ki pe resign avan lafen lannen ki ti aplikab, akoz ti baze lo sa performance base. So la prezan i pou vin 100%, me i pou reste proporsyonnel dan menm fason sa ki konmans tar, me selman i ankor la pour le 31 Desanm. OK. Alors, mon espere mon'n abord laplipar zot bann kestyon ki zot in anvoye ozordi bomaten. Pour ki annan ankor kestyon, kontinyen anvoye, nou a gete si nou kapab abord zot bann kestyon. E petet zis pour fer en refresher, Miss Alda, redir nou dele letan ki 13yenm mwan saler i bezwen ganny peye, lofans ki vin avek si ou pa pey ou travayer en 13yenm mwan saler, e ki bann diferan step ki travayer kapab pran si zot pe ganny dir ki zot performans pou still ganny assess dan 13yenm mwan saler, ouswa si petet zot pa end up avek en 13yenm mwan lapey alafen lannen. OK. So definitivman, i en lofans pour pa pey 13yenm mwan. Deadline se le 31 Zanvye. So, apartir le 31 Zanvye, sa i pou en keksoz ki i pou ganny pran an kont. Par egzanp, ler bann lenspekter i fer zot bann lenspeksyon, i en keksoz zot pou demande osi. Me selman si en travayer zot konnen zot pa'n ganny peye, zot sipoze ganny peye, nou pe ankouraz zot pour raporte, pour vin met zot konplent an ekri kot nou, pour nou kapab take up direkteman avek sa anplwayer spesifik. Si i ganny trouve koupab, i annan en lamann 20 000 roupi ki vin avek. Alors, vwala, bomaten nou ti pe fer en pti topik konversasyon lo kote 13yenm mwan lapey avek Director Industrial Relations, nou ti abord en pti pe bann size ki annan konsernan 13yenm mwan lapey dan sekter prive. Parey Miss Alda in mansyonnen, si ou en etranze, me fodre ou ganny natiralize, anefe, pour ou kalifye pour ou ganny en 13yenm mwan saler. Ebyen, si pour bann ki'n konmans travay en pe pli tar dan lannen, zot kalifye pour zot ganny en 13yenm mwan lapey, me selman i pou lo en baz proporsyonnel kot kantite letan servis ki zot in fer dan landrwa travay. Ebyen, si, Miss Alda, mon krwar nou a ferm nou topik konversasyon pour la bomaten. Mersi pour prezans, pour nou vin elabor en pti git pour fer piblik konnen bann nouvo sanzman ki'n annan dan 13yenm mwan lapey tou dernyerman. E mon wish you Happy New Year osi, lo kote ki ou a fer bon lannen. Mersi, osi parey. Ale, e sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten avek Departman Lanplwa.